Dimanche 6 août 2023, sur Instagram, Ingrid Chauvin a partagé un selfie avec son compagnon Philippe Varin. L'occasion de faire une jolie déclaration d'amour à celui qui partage sa vie depuis 2 ans. Elle a enchaîné les déceptions sentimentales et les coups durs. Après une histoire d'amour avec Laurent Hennequin, rencontrée sur le tournage de Méditerranée, Ingrid Chauvin a été en couple avec l'acteur Jean-Michel Tinivelli. Puis c'est au charme de Thierry Pétieux qu'elle a succombé. En 2013, ils ont eu une fille ensemble, Jade, qui est décédée en 2014, à l'âge de 5 mois, des suites d'une malformation cardiaque. Une épreuve terrible que le couple a réussi à surmonter. En 2016, ils ont eu un petit garçon prénommé Tom. Mais, en 2020, Ingrid Chauvin et Thierry Pétieux se sont séparés. Pour autant, l'actrice de Demain nous appartient n'a pas cessé de croire en l'amour. Et la suite lui a prouvé qu'elle avait raison. Ingrid Chauvin a recroisé Philippe Varin, photographe pour lequel elle avait eu un coup de cœur, 20 ans auparavant. Avec toi. À chaque jour suffit sa joie. Dès que l'on s'était vu, il y avait eu cette émotion incroyable, le sentiment d'avoir face à soi l'autre moitié du puzzle que l'on cherche tous. Mais à l'époque, nous n'étions pas disponibles. C'était un amour impossible, a raconté Ingrid Chauvin à Gala, en 2022. Un amour qu'elle n'a jamais oublié. Alors quand ils se sont revus, elle n'a pas hésité. Et depuis 2 ans maintenant, la comédienne et le photographe filent le parfait amour. Un bonheur qu'Ingrid Chauvin n'a de cesse d'afficher sur les réseaux sociaux, comme dimanche 6 août. Sur Instagram, elle a partagé un selfie que lequel ils apparaissent tout sourire, lunettes de soleil sur le nez. Avec toi. À chaque jour suffit sa joie, a-t-elle écrit, remix du proverbe, à chaque jour suffit sa peine, avant de souhaiter un bon dimanche à ses abonnés. Voilà être si mignon les amoureux, très beau couple qui respire le bonheur, vous êtes rayonnant, vous êtes magnifique tous les deux, ont-ils commenté. Le bonheur, ça se voit.